Вячеслав Ар-Сергилэсь кылбуръёссэ ярато лыдӟыны Удмурт кун университетысь студентъёс. Аспӧртэмлыко тӧдьы кылбуръёсты эрикын лыдӟыны тунсыко, серекто вуоно филологъёс. Ма тани ук ульчаын кыӵе зил-зил кылӥсько та чуръёс. Ӟеч тусо йыгмыт корка, нош солэн вӧзаз капка. Буямтэ пурысь капка. Сое но, дыр, луэ вал буяны ӵужен, гордэн, лызэн я мукетэн, нокыӵеен. Луэ вал, дыр, сое шулдыртыны, вылаз, шуом, сяськаосты суреданы. Яке пилемъёсты инмысь, яке тӧдьы губиосты ягысь. Чебер, дыр, адскысал койык но нюлэскысь, кушыназ туганзэ ӧтилы кузпалэнъёсысь. Капка сылэ пурысь тусын. Со буямын зорен но толъёсын. Инкуазь пусйиз ас тагмазэ, сюресъёсысь пазяз, дыр, тузонзэ. Нош со буёл кельше юрт возисьлы, со памятник пуктӥз улон эсэпезлы. Яке пумитамтэ яратонлы, яке аслыз ог интые ёркам муртлы. Акшан пушкы выись юртъёс. Макмыр возись бускелелэн кадь синъёссы ошмесъёслэн. Ӝужась льӧмпу но сяськаос. Секыт, кезьыт умме ышто кадь юг тылъёссы укноослэн. Шӧдэ ни куаразэ уӵы, сьӧраз ик эбекъёс. Юмшан дырлы-а дасясько кадь мылкыдъёссы улэпъёслэн. Удмурт гурт. Удмурт гурт. Удмурт гурт. Кытысь шедё та улонын адямилы шумпотонъёс? Огез шуэ, шумпотонъёс пе ӝӧк вылын. Ӟеч шынатэм сӥлез кугылтыло ӟеч винаос. Тыныд гинэ ялан кулэ инмысь зорем шумпотонъёс. Уг яра ля тыныд шунды ке пиштылэ, яке куазед ке зорылэ. Инкуазь но ялан мычылэ тыныд сюлмаськонъёс. Мукет адямиос шоры рентген синмын учкылыса, тон ваньзылэсь шексэс адӟылӥськод дыртылыса. Тон Инмарен но керетскод. Ачид солы сюлмо йыбыртъяськод. Тыныд потэ, нылкышнолы кулэ одӥг гинэ — кисы но лы. Мукет дуннеосын улӥсь узыръёслы тус пуктӥськод акар узырилы. Оло нош тон шонер но ваньзэ малпаськод. Пыче утчан мылкыдъёстын астэ жадьытӥськод. Тыныд шулдыр луэ аслад йыркуреныд мыным ортчись нунал сярысь югыт мӧзмонэным.